Yo, hermano, tienen que ver a Ray de un enganchado que no puede ni moverse ya. A ver, Ray, habla. Papi. ¡Ey! ¡Ey! De puto caso me hace, tío. ¿Tú qué puedes creer? ¿Tú qué puedes creer? A mí. ¡Ey! ¡Cali! Ahora te puse el último de la cosa. Bueno, esto es un día en su, güey. See you, motherfucker, Riverside.